Toe faatalofa atu ma ofo alofa atu Samoa i lau maimoaga lenei vaega o le afiafi. Taimi o le uanti lea ua tea laitiiti lava le itula e 5 i le tautua ma le auaunaga a Laumoana TV, aemaise foi o le polokalame o le Tautai Ae Maasiata i lenei vaega o le afiafi. Manatua foi o le taimi fou lea lea ua suia mai ai ia i se afa itula e vave ai le tatou polokalame. Ia, mai le afa o le 5 masani ai, lea ua amatalia i le ta o le 5, ia, seia paia le itula e 6 i le afiafi nei. Malo le soifua manuia, malo le tauatai, malo le faatoatoa, malo foi le lavapapale i lenei vaega o le afiafi, toe tuuina sao atu matou faasalalauga ia i le matou ofisa autu i Manukau nei. Manatua o lea ua toe foi mai faasalalauga i le tatou ofisa autu i Manukau, i le nofoaga foi o lo o faatoa i ai le aufaipisinisi, le Pasifika Business Hub, ia, ia matou i Manukau. Ia, ou te tilotilo atu faapenei i fogafale tetele foi ia lea i luga i autafa o le mall. Ia, pau lona lave, ia, e le o maua lava le pisi e pei na masani na ota faapisipisi ai i le tele o afiafi. Ia, ona o lea lava tatou te i faailoilo o le lockdown level 3 po o le faailoilo lona tolu. Ia, lona uiga e le i matalatala tele lava a tatou bubbles. O a mai lau bubbles i lenei afiafi? Ioe, a ua pa faafia. Aua e ese le leai o se faamaoni i nei mea e fai. Ia, ae a tau foi ma le le faamaoni o nai tagata ua le lava va nonofo. Ui o lea, faatalofa ma toe faafeiloai atu i lau sila maimoa i lenei vaega o le afiafi. O a mai lenei taimi, ia, a toe toulu faafuasei lava foi le timu ia matou i Aukilani nei, ua faasolo ina faasifo lenei aso matagofie. O le kali lava o aso faapenei, o le faalogo atu loa ua pakatu mai le timu i luga o apa o le fale, ia toe apaka loa foi toe toso ma le palangikete ae toe pulou. Ua e vaai se moe foi lele e te moe ma e faamatatasi pe ua tai valaau atu se isi e gagofo ia e fai lau mea tausami. Ui o lea, e i ai le talitonuga mautu o lo o manuia, ia, ma aoina sulu o le masina e tusa ai foi o lou soifua laulelei, ia, aemaise foi ia o le ola vaivai ia e tusa ai o le tautuaina o si o tatou atunuu. Po o fea lava le tafa o le kelope, fea le matafanua o le siufanua, ia, o le atunuu foi, o le pitonuu, o le itumalo, o le afioaga o lo o e maua mai ai ia tatou faasalalauga i lenei vaega o le afiafi. Ofo alofa atu ma faatalofa atu Asiata ma le tatou polokalame o le Tautai Ae i lenei vaega o le afiafi. Le auaunaga ma le tautua a le tatou Blue TV, ia e fiafia foi e faailoa atu ua mafua ona faifai pea le tatou auaunaga, ia ona o le lagolagosua a nai a tatou kamupani malolosi nei, a tatou kamupani lagolago o Samaria Agalelei, o i latou lenei o lo o faia le faiva, ia lea e mafua ai ona faaauau pea le tatou auaunaga mai lava le ta o le 2 i le aoauli i le Blue Table Talanoa ma tausala la lelei ia Pea ma Claudia, faasolo mai ai i le tatou tama fomai le susuga ia Lorenzo. Ia, taualuga atu ai foi lea i le polokalame i lenei vaega o le afiafi. Malo afua ailao ua maua le agalelei ma le alofa o lo tatou Tapaau Sili i le lagi. Ia, pei lava o upu e masani ai le atunuu, ioe, e ao lava ona tatou mua o le tatou faapolo, o le tatou faafetai, o le faamanu i le Atua, aua o lenei soifuaga e faamata e faigofie, ioe, na ona tap lava o lau telefoni, oso atu le notifications, e silasila mai, ou vaavaai atu, ioe. Eu lava o le telefoni, kiligi, talanoa atu, pei lava lea o lea e nofo i ou autafa, ia, i le vamamao foi o atunuu o lo o i ai. Ae peitai, ia, e i ai lava le maatui o le maagao, o le maa faalaveaao i lou soifua, aemaise foi o lou ola vaivai. Ia, ae faamanu lava le suafa o Ieova, aua o le aso lenei, ia o le aso foi ua tau le ai o le tapalega, ia o lena ua taitai atu lou soifua. Aua ou te iloa o lea ua tutusa a tatou taimi, ioe, toe faamanatu atu, ioe. Malie ia ou talanoa atu i si ou tuafafine agalela i Samoa, oi, ou fesili atu, o le a le taimi lea? A o la e sau lava lana talanoa, a ou te fai atu o la e i Samoa ae le o iloa e le o suia le latou taimi. Tasi la lea faleoloa o lea e vave ona tapena, tape foi lele moli ma tapuni, ia a o la e le i oo i le taimi. Ia toe faamanatu atu tatou i Samoa, o lea ua tutusa a tatou taimi. Ioe, lona uiga, daylight saving o lea ua move matou, ua move i luma. Matou te le o toe tu tua, o lea ua toe tu luma matou i le itula e 1. A o outou i Samoa, o lena e stand still. Faamasani ai foi la outou i le tulaga. E ui ua tele ina faaletonu ai ma nai a tatou fesootaiga, aemaise foi o tulaga i nisi o faatalanoaga mai lava i le amataga o le vaiaso, ia, ae faifai lava nice. faamasani faamasani lava, ia adjust foi lea o outou i Samoa e tusa ai o ni avanoa aua foi le tausagi atu a matou nei, ia aua ni nai vailiu tatou te talatalanoa ma tatou faasoa ai foi, fetufaai, ia aua mea o lo o tutupu. Faatalofa atu ai la i lau maimoaga i lenei vaega o le afiafi, ia manatu sunui faaala, ioe, faalafale i outou mamalu sauee Samoa, ia aua pe au i se faamatalaga, ia pe le oo foi se tala Asiata i lenei vaega o le afiafi, le toe suia se mataitusi o se iota o ou paia sulupapa ia Samoa, mai lava i le matailiili, ia seia paia le oneonesina o le tamaitai o Nafanua, Fili ma Puletuu, tulalata i Falemoa na tauilo ai manu o Malo, manatu, nuunuu atu faatini o tausala. Feoi o le talalelei, faafetai tatalo, malo anapogi, faafetai foi i la outou faatulivaegaui i le Atua, ia aua ia le faanogamanu e le faigofie faiva o lo tatou atunuu. Ia, a mamafa agasala a le, ioe, a Samoa, ia ua mamafa avega a nai faifeau. Ioe. Mea foi la lea outou ia e faitaulaga i le Atua e ala i a outou sefuluai ma taulaga ma alofa ma peleki o a uma igoa, se tau fai ma faaopoopo ni mea i totonu o teutusi a nai faifeau. Ioe. Fai mai le tala a le isi au tama ia te au, ke iloa alii Asiata, e suisui lava le numera o au taulaga e alualu i luga. Ou fai atu, aisea? Fai mai, leaga e toe fai mai lou toalua e tele ia o au mea sese e fai foi lele. Fai mai, o oe le isi lea e mamafa ai le amoga a le faifeau. A alu la le tamaloa i le lotu, ioe, fai mai e vaai atu i le isi taimi, ua le sao i luga le tulai e se faafeagaiga i lona pelaue, pei e tau to'uto'u foi lele. Ia, faasaga atu loa ma lona toalua mai, isi, o oe lava lea. O lau inuinu gagā lea lea e fai. Ioe, se soia ia se ke ola leaga faapena. Afai foi ua ova foi le tatou alu faasapasui i le tele o taimi, tau faaopoopo sina mea i le teutusi mo le faafeagaiga o lo o toatuli ma tatalo o ia aua manuia ia o tatou lautele. Ia, manaia foi sina faamalosi mo i tatou le aufaigaluega a le Atua. Ui o lea, afe ane lea o le faatalofa ma le faafeiloai ia, ia te outou o lo o mafai ona mafuta mai luga o le tatou polokalame lenei vaega o le afiafi. Faatalofa atu i le afioga i le Sao Papa, ioe, afioga ia Matautia, leaga o le faalagiga lea o le toeaina e faalagi ai. Ioe, o le toeaina o Matautia, faatulou, ia le e mafuta mai luga Fuiava iliili, Tafai Asiata, malo le mafuta mai. Ia, faafetai foi le faatoatoa. E i ai le talitonuga, ia o lena e folasi le agalelei ma le alofa taitaitama o le tatou Tapaausi i le lagi, ia, i le soifua laulelei. Ia, i lau afioga foi po o lau tofa le suafa, ia, aemaise foi o le paia o le aiga. Ioe. Ia, leaga o lea e lua, e taotolua mai suafa o le toeaina, Matautia Fuiava iliili. Ia manatua foi le tama lea lea na mafua ai ona saesaelaufai ia Tumua. Ioe. Ia lea i lau le oo ai lea mea leaga e le foi la aveifo lau api ma e sauniuni foi lau tusi i lalo. Ia, ae tuu atu lava i le afioga i le Sao Papa, ia, e na te tago e tatala le mea lea, po o le a le mafuaaga na ala ai ona mavae le afioga i le tama sa Tuala ia Muagututia. Ia, o le a ee i malu ma malo oe le tama lea o Fuiavailili. Ioe, lea na fai mai na saesaelaufai o le uluai tupua. Ia, faagata le iga o lau tala, ae tatou alu i le tatou faatalofa. Alii manaia, ia ma le tautoga, ia Autagavaia, ia matua foi aua le Toaono, ioe, ia aua Faasisina ma Salelomaiava le levaleva ia Safaleletaua ma upu ia Palauli le Pule. Ia, faatalofa atu. Se taimi tatou toe talatalanoa i tulaga foi o faipule ia na lauga i totonu, aua leaga e tasi lea sui faipule na matuai tumatie lana saunoaga po o lana lauga faataupou i totonu o le Maota i Tiafau, o le sui o Palauli. Ioe. Ua ou tau le masani, ou te le o masani tele lava i le suiga fou lea lea e faafainumera ai itumalo. Ioe. O lenei lava e le o masani ai, po o Palauli 1 po o Palauli 2. Ua ou masani lava au ia i le tulaga foi lele Palauli, Palauli i le Falefa, ia ma Palauli i Sisifo, aua leaga o le faaigoaga lena o itumalo faaleaganuu sa i ai. Ia peitai, o le suiga maiga o le Tulafono lea o le a tatou uma foi tatou faasoa ai, lea ua le toe faia ai itumalo faaleaganuu, ae ua suia mai ai i itumalo faapalota. Ui o lea, faamalo atu i le susuga ia Gogosina Tanuvasa Pepe, ioe, ma le latou foi mafutaga i lenei vaega o le afiafi. Malo le soifua maua, malo le tauatai. Ia, o a mai lenei afiafi? o sologa lelei mea uma, ioe, fai ma vifo se koko Samoa e kugu, ia na faaevaeva mai lava laia lea o le mafutaga, ioe, ia ma e tau faalili mai luga o le tatou polokalame, ia ae le taumafai atu tamaiti o le Alataua e faafiafia oe ia ma tatou logologo puialii, ia aua foi ni vaega lelei o lo o tutupu. Kasileta Tuiavii, ioe, malo le soifua manuia, ia malo le soifua maua, ioe, ia e i ai le Tuiavii ia matou i Sataua, ioe, ia e i ai foi le Tuiavii e alafalafa tuna o le Tuiatua, ia i Tiavea i Aleipata i le Matamatagi, ia po o fea lava e sau ai le Tuiavii, ia o le gafa auau, ioe. Faatalofa atu ma ofo alofa atu ia, i le mafutaga. Pulou lole ta, tavo le mafuta mai i lenei vaega o le afiafi, ia, soifua maua lagi matafi, malo le soifua manuia. Saunoa Asuega o i Kafiola e, ia, faatalofa atu ia, i le fio o le Aiga Taulagi, ioe, ia, leaga alafalafa tuna, ia, o oe foi o le matua fetalai, malo lava le soifua maua, malo le tauatai i lenei vaega o le afiafi la e mafuta mai nai Amerika. Ia, ou te iloa po ua fai si umi o le taimi a outou pe fa itula tou te vave ai, po o le a le tulaga o lo o i ai. Talofa atu ia te oe le uso vaeane Itu Taulagi. Rina, Tuafine Rina, ia ma le tautoga ia Laki. Tamaiti o le matamatagi, faatalatala se mata e emo, a ou te fai atu la, se i fai lau tala i le leo o le tagata lea. E te iloa po o le a lou le lava i se taimi o le po ae mao atu lau oso foi lele la e live ma le tamaloa i lana piano. Oh. E pei ua ou toe faalogologo ae pepese au agelu foi ia o le lagi i taimi o le Kerisimasi. Faatalofa. O fea ua oo ai lau loli i lenei taimi? O oe le isi soli, o oe le isi soli Koviti lea i ai nei. Alofa tele atu ia te oe le uso, ia aemaise foi o le mafutaga i lenei vaega o le afiafi. Desley Feomaia ma le tou mafutaga. Ia, malo le mafuta mai, malo foi le faatoatoa i le tatou polokalame. Ona o le tatou faamalo, le ala foi lea lea ala ai ona taumafai e faailoa atu lou suafa, ia, ma tatou talatalanoa atu ai i le malu o le tai afiafi, ia, ia matou i lenei vaega o le afiafi i Niu Sila. Virginia Danao, talofa, talofa lava le mafuta mai i Los Angeles, California, o le aai o agelu. E sao lau tala? E ua laga o le faasamoaina sao lava lena o Siteke lea o Amerika. Ioe, Los Angeles, City of Los Angeles. Lona uiga, o le aai o le au agelu. Ia lena foi la amata ona e fetilotilo fai ua ka fio lai. Ia iloa le asiata o le agelu e le ni apa. Ae talofa atu le polokalame ia te outou uma lea foi e matau atu o le mafuta mai ia le fetalaiga i le matua fetalai ia Tevaga Lemisio Filimaeaga Pule Tevaga, ia ma le tou au i latou foi o seasonal workers. Momoli lava lau faamalo faapitoa. E te iloa lau faafetaiga, pau lava lenei o se fono a le atunuu ua talanoaina ai le tulaga o malaga faavaitaimi i totonu o le Maota Fono. Ioe, tailo i isi tausaga ua tea atu. Ke iloa la le mea malie i lau tala. Ou te le fai atu faapea o si ou, o le fetalaiga ia Tevaga. Ae ke iloa, o le mataupu lea na talanoaina aua le tulaga i le tou galuega, o le teuteuga o le Tulafono foi lele i le aualii ia e fai taitoalua i Samoa ae omai fai mai e single i inei. Sole. Ua tou vaai i le matautia o tou amio. Ua tou vaai outou i le matautia o tou aga. Lea ua lote i totonu o le Maota Fono. Ioe, lana la ua i ai le Tulafono la na teuteuina. E aiaina ai oe lea na alu fai le interview i Samoa ma answer o le a le, le ituaiga o le a le tulaga o oe, what's your status of relationship? Ia, vaai le vave o lenei married, married, ia po o le partner. Aua foi a le faia mea ia e pei e le vave ona issue atu sou avanoa. Ae na ona tasi lava o le aso e peto ai i lalo o apu. Vaai atuga, e fai foi si aulelei o Keneti Cook Island la e tau apu mai le isi pito. Ala, ke ia la ia ua, ke pa i uka, ke pa i kai. Ioe, vaeane le faafofogaaga, faamaseesee ma le lima le i le mama. Fai mai foi a le, fai mai foi a le faiga o le mama a lau tama foi lele na sau mai le malaga. Ke pa faapei o le koiga, ke pa faapenei. Fafo ma le loulou faiva vaeane le faafofogaaga. Ioe, faafāua ma le mama ae se i. Kuu le kaga. Ui o lea, ia, e i ai le talitonuga, e le o lavea outou lea e faafofoga mai i lalo. Ioe, a Tevaga Filimea ma le tou vaega. Aloalo mamao lava outou ma mea. A faatalofa atu ai la i le tou vaega, ia aemaise foi o outou uma, ua le maua suafa, ia aemaise foi o nisi o tamalii o le atunuu. Aua o le toatele o le au i latou lea e malaga mai i galuega faavaitaimi, ia lea tatou te taua i le gagana lautele o le au tauapu. O le toatele lava o i latou o tamalii, ioe, o matai. Moni lava lau tala, ia aua foi ne i taotaoama outou mamalu, ia ona o le tou faatama i lalo i nai galuega o lo o i ai. Te iloa, a lelei lava opoopotutu mamalu o le tou faigamalaga, ia e fai ai lava ma tou faiganuu i lalo i ina. Ia o le a le leaga ai e fai ai lava tou faiganuu, fai tou ava faatali o le afiafi, ia e tapue ai ma toe faamanatu ai tulaga foi o lo o feagai ma ua misi o outou i faiganuu i Samoa. Ui o lea, faamanuia le Atua ma momoli atu alofaaga o le tautai ae. Le iloa lena ua lava na galuega, ioe, ua lava na pusa apu soiku ke gaugau si a maua le tolu o pusa, ioe, lua, ia au te iloa la a kiga, la a gaugau a kiga foi na tau ai ma le mea moto. Ua ou tu te isi i le vaega lea i lau faatalofa. Ua ou masani i le gagana faatauapu. E na i ai le vaitaimi na ou alu ai i lalo. Ioe, leai ou te le i faapea na ou maupaolo i lalo, ae i ai foi le taimi na ou asiasi ai foi i lalo i Hastings. E i ai la le gagana na a le au tauapu. Oh, se i oso la le kuli taimi pei e kuli taimi le, ae na ona vaai mai lava o le tagata lea lea pei e taiulu i ai le matou laina foi lele, ua sau le palau a le QC. Aua leaga e faapena, a tama foi lele e sau e vaai pusa ma siaki ma, ia ta faalogo atu na, vali, vali le tama. O au la lenei, ua ou le iloa po o le a le uiga o lea mea o le vali mai. Vali, vali le tama la ua sau le, soli. O ka vaai atu na, o le mea moto uma lava lea e tumu ai le pusa, ae faatoa tau mai apu pula sao. Vaai le salagiga o luga, oi ka fiola e. A vaai le kope o le valiga, tusa o le uiga lena o le vali. Koe foi lea e moko uma lalo ma le mea pulusi. Ia ae sau loa ma le tama keukeu e salagi. Ia na ona sau lava o le QC po o nai toeaiina foi ia ua penisiona nai toeaiina matutua la mai Palau. A le tilotilo atu ai i luga, oh ia, okay, okay, ia ma lau. Ia, ae tou te faia e outou ma le tou iloa tou mea na e fai. Ui o lea, ia, alofa atu, manuia lenei afiafi, ia, aemaise foi o le tou nopiai i lalo na i atunuu, aemaise foi nei vaitau o lea ua sau le mafanafana. Telesia le levaga ma le tou mafutaga, faatalofa atu Asiata, ia, ma le polokalame mo outou uma. Faamai le Malu Teofilo, ia, ma le mafutaga lenei vaega le afiafi le mafuta mai Ausetalia. Malo lava le onosai, malo le tauatai, ia, malo le faatoatoa. Ioe, faatalofa atu foi ia i le afioga i le faletua, ioe, ia Misileti Talofa e, ia aemaise foi o le susuga i le Epikopo, ia la e mafuta mai i ina i le faasauga i ina i LA. LA lea mafuta mai le vaega lea, i ina i tua i Lalomanu, Aleipata. Malo le faatoatoa, malo foi le mafuta mai lenei vaega o le afiafi. Toe sou tilotilo i le tatou taimi. Toe 10 minute ona ta lea o le itula e 6 ia matou nei, sou tilotilo leai, toe i le afa, faasese tele lau taimi. Toe 10 minute, vaai o lea e oo ia te au o lea ou te tau adjust foi i le taimi. O lea ua 20 minute ua tea ai nei le itula e 5 i le taimi a matou i Niu Sila nei. Malo le onosai, malo le faatoatoa. Tatou talatalanoa teisi, ona o lau polokalame, o le aso lenei, manatua foi le tatou fesootaiga ma le afioga i le Minisita o Faatoaga, Faigafaiva, ia aemaise foi ia le tulaga o le STEC, ia ma le suesuega faasaienisi. Ui o lea, o le taimi nei, right now, o la e lipoi le Kapeneta, e le o le Palemene, o la e lipoi le Kapeneta. Ia, o lea la tatou te i ai i le tulaga foi lele, o le tele lava le standby lea e i ai tatou. Ia a alu alu ua taulu foi lele e ono maua mai le avanoa o le afioga i le Minisita, ia o le a tatou folau ai lava faapena i le tulaga o le afiafi i le tatou polokalame. Peitai, ia, a faapea foi o le a le maua mai sona avanoa i le taimi lenei, o lea lava e fai ma siaki le tatou Zoom link ma tulaga o le fesootaiga, ia e lavapapale mai ai foi tatou i lenei vaega o le afiafi. Ia ona o le taimi lenei o la e faagasolo lava foi. Manatua, po anapo, lea na pasia ai le tolaulauga lona tolu o le teuteuga o le Tulafono o Faiga Palota. Now, na ou taumafai lava foi i se tulaga i se isi foi lele ese mai si tatou talatalanoa i le vaega o le faiga palota ma le Tulafono la ua taatia mai ai i Samoa. Peitai, Manaia foi le fefaasoaai o manatu ma finagalo ma tatou polo faasoaina ia le tulaga foi lele i le teuteuga la i ai. Manaia o felafolafoaiga. A tou te iloa outou Samoa le tou faafofogaaga. Manaia ia ia te au o finagalo o nisi o sui faipule o le HRPP lea sa lagalaga ia i le tulaga o le teuteuga o le Tulafono. Manatua foi, ma se i toe faamamafa atu lava lau tala lea ma tatou faasoa ai. Ou te le o toe manao i le tulaga foi lele o le aumai o tatou faasoa i luga o le polokalame a le tautai ae, ia e tatou te lamalama manatu i tulaga o ai e FAST, o ai e HRPP, faamolemole, taatia loa na mea, ae tatou mulumulu aufoe ma aumai sou finagalo faale-tagata lava ia i lau oe take ma lau faaliliuga o le Tulafono o le Teuteuga o Faiga Palota, aemaise la le fesili lea o le a ou tuuina atu, o le monotaga faale-Ekalesia ma le monotaga faalenuu. Manatua, o mea ia sa sau ai i le amataga. Ioe, sa sau ai i le amataga ia le tulaga lea, ae na sau sau laia silasila atu le faigamalo na tea nei, e i ai le ituaiga vala foi lele e pei e tau le ono faatuatuaina tele ai le tulaga o le tagata lea e sau ma le monotaga faale-Ekalesia. Manatua, aua ne i aveseseina le uiga o lau tala, e le faapea o le le talitonuina o faiga Ekalesia. Leai, o la e seki lava le tulaga lena. Peitai, o le faatofalaiga i le faigamalo na tea nei, e i ai le tagata foi lele e aloalovao i mea a le nuu, ia a o la e tausi ia manatua, so o se taitai mamoe lava, se e le taitai ona aumaia se tala leaga i sana mamoe o la e faamaoni atu. E le taitai lava. Ma o lo latou foi lea gafataulimae leai se taitai mamoe e fai ni tusi taufaaleaga e uiga i se tagata. Po o ai foi le tagata e faaleaa atu i le lotu, leaga o le part lava ia o le tofiga o le leoleo mamoe, o le tapue ma toe teuteu faalelei, ia ma toe toto. Leaga o le tala lena a le Aposetolo, uplift and replant. O le tulaga lena. O lona uiga, e leai lava la se faafeagaiga e tago fai se tala le lelei i se lipoti a se sui o sana Ekalesia o le a fia alu. Peitai, o totonu la o le faiganuu, o i ina e tele ai le fesiligia. Anyways, lea la ua toe aumai le teuteuga o le Tulafono, ua toe faatauaina ai le tulaga lea foi lele e tatau lava ona amanaia. Na ou faalogologo ma le totoa i le folasaga a le Afioga i le Minisita mulimuli anapo. Na ou faalogologo ma le totoa lava po o fea o le a ia taumafai e talatala mai ai le faamaninoga lautele o fesili ia na lagalaga atu. O le matua manaia o fesili, leai ma se isi na fai. E pau lava nai tagata na i ai folasaga foi lele ou te le i au tele i ai o le upu moni, o i latou lea sa faalelea le tala foi lea, this is the most corrupt. Te iloa, tatou faaeteete foi i upu e faapena ona felafoai i totonu o le Maota. Ia lea foi sa i ai lava le saunoaga a le Fofoga Fetalai, toe faaveese upu ia i tua ma tulaga o le tauaofiaga o le Fono, leaga e le o i ai ni ona faamaoniaga faaletulafono. Ui o lea, toe foi lau faasoa i le tulaga o le teuteuga lea o le faiga palota. O lea na folasia e le Afioga i le Minisita le Afioga ia Faualo, ae o le manaia foi, o le aso a taeao, o lea o le a faatalanoaina ai le Afioga i le Minisita. Manaia la o lea ua fotu o tatou manatu i le taimi lenei, ae ou te fesiligia ai foi i le aso a taeao. O lau matau atu i le tulaga lea o le faiga palota, o lea la ua toe maua le avanoa foi lele o le tagata fai monotaga Ekalesia, ioe, e mafai ai, ona o le naunautaiga o le Afioga i le Minisita aemaise o le faigamalo, lea na toe tatao mai i le fesili a le sui usufono o Anoamaa le Afioga ia Alaiasa. Lona uiga la o lea o le a faafaigofie le auala o le matai e sau ai i totonu o le Palemene. Fai mai le tali atu a le Minisita e ana le Tulafono, e leai e le o le faafaigofie, ae ia maua le avanoa tutusa. Now, faafofoga lelei le faaaogaina o upu, ia maua le avanoa o so o se matai e agavaa mai ai i totonu o le Maota Fono. Manaia? Ioe. La avatu la lou vaivaiga na o au, o lou foi manatu, e avatu o se matai. A o lea foi e faaepa le faafofogaaga a Samoa. E pei ona ou fai atu, aveese lo tatou mafaufau o ai e FAST, o ai e HRPP, ae aumai lau o le fo, aumai sao lava le manatu ia o le tagata, aua ne i oti i tua vaeane le faafofoga a Samoa ia se finagalo. O au la ma sou vaivaiga, o le fesili e tulai mai i lou mafaufau, a faapea o agaga uma nei o matai o le a maua lo latou avanoa e tauatagia mai lau aiatatau, manaia. Afai la o matai uma la i totonu o le nuu, e fia alu i totonu o le Maota. Ae le o matai uma la i totonu o le nuu o faamaoni i ni faiganuu. Toe matau mai, o matai uma la i totonu o le nuu, o la la a maua lona avanoa e alu ai i Tiafau. E ala foi lele a malosi ai i le lotu ma tulaga faapena. Peitai, a e alu la i totonu i Tiafau ua e manuia, ona ese lea o le tala lea o le a fai, ua ou sau ma le finagalo o lou itumalo. O tau maua mai le koneti i lou vaivaiga lea. E te le alu loa la i totonu i Tiafau ona e alu atu loa lea e fai mai, ia, ua ou sau lava au ia o au o le matai ma nai matai foi ona matou talatalanoa. O tau maua mai? E te alu atu, e te alu atu ma le finagalo o lou itumalo. O le fesili la ia te au i lou mafaufau, faamata gaioe le itumalo i matai uma nei e o, ona o lea ua agavaa oe i lau aiatatau o oe o le matai? O le isi vailiu o le tulaga lea, lona uiga o le a tilotilo ai itumalo toeitiiti tai 10 tai 20 tagata e mafai ona saofaga e tauva. Ia aua ia i lau faaliliu pei ona ou fai atu, aua fua e te fita mai fua e oe ia lau fai atu. E pei la o lau tala e faapea lona le auga foi lele, a ou alu atu nei la faataitaiga e le o au se matai, o le a avea au ma faataitaiga, e le o au se matai e tau increase tele mai ai lou nuu. E le o se tagata o i ai se faatofalaiga, aua manatua, a fai fono a nuu, e i ai lava le matai e pei e tele ina lilifa e tusilima ai. Ia fai mai, le tatou nuu, lea tatou te faalogo i le upu foi lele le laumanuia solo i le palota tasi. Le tatou nuu, ia o lea o le a e i ai lo matou manatu ma le matou taofi o le a alu Pai. Sau Pai leaga ua leva, o lea lava e nofo i le nuu, pala, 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 o mea uma. Ia, a o i ai se isi o fia alu, ia sii loa ma lou lima ou fai atu, ia, o lea foi ta te fia alu ita. E moni lava foi e le o 100% mai le sau i mea fai a le nuu ma tulaga, ia na tou te silafia, ia ou te tau toutou mai lava ma, ia ae ou te fia alu foi ma au. Manatua la, e le taofia tele e le nuu leaga ua aiaina e le Tulafono e i ai lau aiatatau ou te alu ai. Lea la ua ma o nei ma Pai, ia a alu atu ai ma au lenei. O le faatofalaiga a le itumalo ma lou nuu, o Pai. Ae ua maua lou avanoa ona o au foi o le matai, ma e tele au tupe. Tatou o ai i mea sasao. Aua ne i fai mai se isi e aloalo fua i lea mea. Le pei lava o le finagalo foi o le susuga ia Loau lea na fai. O au la e tele atu au tupe, e tau leai ni tupe a Pai. A o le finagalo autasi o le nuu, o Pai e tatau ona alu. Ia ou topea loa, ou kivina loa i tua e faaaoga ai au tupe. Aua e mea nei lava lau tala. Soia ia tatou te pepelo ma fai mai e le, a, e le. O au koneti la ia i tua, uma aega le faiga palota, malo au. Fesili muamua, faamata o tapuaia lau alu e lou itumalo o lea o le a ou alu ai i totonu o Tiafau? Lua, faamata o lau alu sao o se finagalo o lou itumalo? Pe ua ou malo ona o au aikia? O vaivaiga na lea ou te tilotilo ai au ia e foi lele ou te tilotilo ai e tatau ona i ai ni teuteuga. E leai ma sou fai atu e le lelei, ae tatau ona i ai ni... Ae vaai nei mo le mea o le taavale ae sau, ae tilotilo soo lava i le tausaga lea, o le lanu mumu lava lea o lau taavale, o le lanu mumu lava lea o pau lava nei. E te le tago toe, vaeane le faafofoga, e te le tago toe tala atoa lava pe talepe lau taavale, ae toe tau fau se isi, leai. Faatau pau fou, faaopoopo. Fai ni ona Mac, fai ni ona faata manaia, toe valivali toe tatao le vali. O le uiga lena o lau tala, foi lele, o nai toe teuteuga lelei. Ia aua e taatia ia le monotaga ma le le monotaga, lea o le a ou fai atu. Aua o le monotaga e i ai aiaiga o mea ia e faamaonia e le faifeau, mai le tusi, mai le tusi a le pulenuu. So o la foi e i ai le Tulafono, e avatu foi o la foi ua i ai le malosiaga i le Komesina o Faiga Palota. So toeitiiti lava pei o lau alu i totonu o le malae vaalele foi lele, you have to go through the custom clearance. Lona uiga, ou te le o worry tele au ia, ae na pau le itu lea ou te tilotilo ai, o fea tonu le sui o lo o i ai le faatofalaiga a le itumalo e alu. Tusa o le ituga lea lea na ou fai atu. La ou aumaia tulou le matou nuu i Satupaitea, se i avatu a mau faataitaiga. E le o toe faia se tatou faiga palota laitiiti, ae o le a ou aumaia le faataitaiga o le faiga palota lea na tea nei. Faatulou foi leaga ou te tau, ou te aiga uma i a matou sui ia na i ai. Vaeane le faafofoga mai foi a le Afioga ia Lautafi, le susuga i le faipule, ia, o sou paolo ma sou alaimalo. Ia, ae a ou talanoa foi i le susuga i le Samuele ia Tavui Tafu lea sa luiina le, ia, e le o se isi foi o le matou aiga Sa Tavui. Ae fai la lau tala, o le a ou aumaia le faataitaiga lea. O lea na alu na fai le faiga palota, o la e Minisita ia Lautafi, HRPP, la e tu le Malo o le HRPP i le taimi lea. Alu atu le tagata lea o le a la tauva, HRPP foi, tasi foi lea vaega foi lele o le maaleale o le Tulafono e tatau ona toe teuteu faalelei. E leai se FAST na tauva mai Satupaitea, o le upu moni lava. Ia te au la, o fea tonu lava lea e taatia ai le agaga o le itumalo i le mea lea? O le mafuaaga o lau tala, leaga a manuia, ona o lea lauga i totonu o le Palemene fai mai, o le finagalo o lou itumalo. Manatua mai, o lea e HRPP uma laua nei. E feoloolo la ia te au pe ana faapea o le tagata lea e alu atu e lui le nofoa, e se isi Vaega Faaupufai, Tautua, FAST, SNDP po o le a lava. Ae afai o la e Minisita le matou, le tagata sa tulai muamua i le HRPP, ae alu atu le tagata lea e alu atu e lui, o le Vaega Faaupufai lava foi e tasi, o le a lona paleni o lea ituaiga mea? Tau maua mai? Ia, o le a fai atu la le vala lea o lau tala. Aua ana alu alu nei la faataitaiga, na o se faataitaiga, ana alu, o Lautafi e 3 ea Minisita sa umia e le tamaloa i le taimi lena, lea e lavea ai ma le tatou vaalele lea e faamau ai lea i Brisbane mo femalagaaiga. Ana alu alu nei la le faiga palota e toe tulai le HRPP ae pau Lautafi ae tulai ia le na, ua ou taua suafa ia ona o mea na tutupu, ae tulai le susuga i le Moeleoi. Ia te au, ua pau le advantage foi lele o faamanuiaga o le itumalo sa tatau ona i ai, aua leaga e le alu atu loa la le matou sui fou lea o le HRPP, faga loa i luga Minisita e pei o le portfolio maualuga lea sa i ai le matou sui muamua. I don't think it will ever happen. O maua mai le uiga o lau tala? O i lea ou te tau fai atu ai le mea lea, se o le common sense o mea. O le a tonu lava le agaga lea e ala ai ona alu le tagata e tauva, faamata e alu ona o au o le matai ua ou fia ofi i totonu o le Maota Fono, pe faamata e tatau ona i ai se Tulafono foi lele e tatau ona alu o le finagalo autasi o le itumalo po o le nuu e filifili ai. O le uiga lena ia o lau faasoa i le vaega i lenei afiafi. Aua ana alu alu nei la i le palota e toe tulai mai le HRPP faataitaiga, ae malolo ia, ae malolo ia le susuga ia Lautafi ae toe tulai mai le isi. Ia te au, o le disadvantage o le mea lea mo le matou lava itumalo lea ou te faia ai le faataitaiga e le aafia isi itumalo. E le iloa po o le matou Minisita, le matou sui usufono sa i ai o le isi next lena i le Sui Palemia pe ana faapea e toe tu. Peitai, ua toe oti atoa mai lava le ranking lena, ia ona o le isi foi tagata lea ua alu atu e toe tau amata atu i lalo, e toe tau, e leai lava se isi e alu atu fou foi lele e alu atu toe fagafaga loa i luga i le tulaga, e earn lava le tulaga o lona tulai mai i totonu o le... E ui o lea, ia, o le va lena ia, o itu ia na ou faapea e ono lilifa i ai le teuteuga foi lele o le faiga palota. Taatia i latou lea e fesili mai i le tulaga foi lele o le palota atu o tatou i fafo, ia, e sao ai le pese foi lele, omai soa mai le ausoe. Ia, ou te iloa e i ai le taimi ae tuai lava. A o lena vaega, taatia atu pea ia i latou o lo o lipoia upu aemaise foi o le Tulafono i le tulaga o le palota atu o tatou nei e aumau i atunuu i fafo. A o le tulaga lea i le faiga o le monotaga faale-Ekalesia ma le monotaga faalenuu, ia au foi ia, e tatau lava ona o faatasi tulaga o vaega ia e lua. O le upu moni lava lena, e tatau lava ona o faatasi. E leai se vaega foi lele a mea e ono fagatasi ai na o le Ekalesia ae leai se nuu. E tatau lava ona o faatasi tulaga o le vaega lea. A o nai tulaga na o le teuteuga o le Tulafono e ala ai ona ou manatu na o au ia. Manatua, e pei lava ona ou fai atu, e pule lava oe ia i lou finagalo. O lou lava finagalo lena e te nofo ma oe, o lou lena finagalo. O la ua pasia le Tulafono, tatou alu ai i le mea ua i ai. Peitai, e le taotaomia lou oe manatu tutoatasi na o oe. O le fesili lava e tutasi i le mafaufau, o le a tonu le motive e ala ai ona alu le tagata i totonu o le Palemene. Faamata e alu ina ia faatumu le foi le igoa o le check box foi lea e fai o lou olaga ia atoa le fia o tausaga ua avea au ma MP. O tau maua mai le uiga, faamata o le mafuaaga tonu lena e ala ai ona tausinio i le Maota i Tiafau ona o lau lava moemitiga, ae faamata e tatau ona i ai se itu loloto atu o lau tausinioga, leaga o faiva e alu e tapuaia, e ae manuia. E le sese ese lava lena tulaga. A e alu foi i totonu o le Maota, e te alu o la e matuai tapuaia oe e le itumalo ma ou faiva, e te iloa le iuga o le case lena, e uma lava lou faamoemoega, e le palotaina lou nofoa, ia po o le tau le palotaina foi, ua gaingai lava lou manumalo. Mafua i se a? Leaga ua matua masii oe ae taputapuaia lelei ma iloa lelei e le itumalo. Ia, o le faasoa i le tulaga o le tatou vaega i le faiga palota. Ia, o le a sou finagalo? O oe lea e te mafuta mai, faamata o le a sou finagalo i le tulaga? Omiomi mai, ioe, faaali lou oe finagalo. Ae aua e te taatia foi lele, aua e te gofua oe, sao i le tala, aua e te shoot ina fua le manatu o le isi. Leai. Se i tatou faamasani i le taaalo faa... Tatou faamasani, a faapea foi la tatou te fefinauai i le polokiki, masani i le faaali o lou lava finagalo. A faapea e te faapea mai, ia, o au ia ma lou talitonuga, e le tatau fua ona sui la mea la ua manaia. E, 100%. Lea ua ou fai atu, 100%. Pau lava le tulaga, o la ua pasia i totonu o le Maota Fono, ia, i lona faitauga. O le isi itu o le faiga palota ua ou fiafia ua toe tautatala, o le itu foi lea o le toe o o matou i Savaii e palota. Ola! Ka fiola e! Matuai ou le fia faia e au lena ituaiga mea. O le toe tau o uma i le taimi i le vaa. Ia, o le uiga o lau tala, faigofie o lau tali ae fesili mai, aisea? O le tali, ua ese ea Savaii ese Upolu? O Samoa lava e tasi. Ioe, o le upu moni lava. A tatou i Niu Sila e mafai lava ona e palota mai fea ma fea, a o la e te resitala i le lola a Manurewa. Afai lava o Magele na na e resitala i le lola, o fea lava le mea e te saofai mai ai ua happen, sao ai le toeaina, ua happen le palota o la e te i ai, e te palota lava oe palota i le mea e te resitala ai. Ia te au la ia, e leai se vaega o le a tau tulituli autu ai fua ia le tulaga o le ae o tatou i ai i le vaega o le faiga palota. Ae manaia foi omiomi o sou finagalo. Manatua, na fai atu lau tala lea ma lau faasoa. Aua e te atumatagi ma oti i tua sou finagalo i tulaga o lou manatu, leaga na pau lava lea o le faiga a Samoa e saofaga ai lou leo, o le palota. E le saofaga sou leo i faiga o le teuila, o le sisigafua, o a uma mea la e le saofaga ai sou leo. Pau lava lea o le vailiu e sao ai lo tatou leo, o le faiga palota ma le faiga filifiliga a le atunuu. O lau ekisi, ia o lou leo tele lena. That's your massive and your huge voice e faaleoina ia i faiga filifiliga. Manatua e le galo ai i lou loto ia le saunoaga foi a le afioga i le Aki Epikopo, le afioga foi ia Matailiga Lui Alapati, le sa ia saunoa ai, o le pule e le o i le vaega lea, e le o i le Malo, o le pule o lena e i ou aao. Ia, ae manaia foi le tatou malamalama ma aumai i luma ia finagalo ia i le tulaga foi o le faiga palota. Tatou e fai sina malologa, a foi mai, ia ona tatou siaki lea ma sou tago se i siaki, ua mafuta mai ma maua le avanoa tatou te fesootai atu ai i le afioga ia i le Minisita o Faatoaga ia ma Faiga Faiva i lenei vaega o le afiafi. Tautua ma le auaunaga a le Maota o Samoa Service Station nei Tuanaimato. Matou te utuina lou taavale ma le tele o nisi o matou auaunaga eseese. Ae le gata foi lea, matou te siakiina foi lau taavale. se apalaia foi suauu mo lau taavale. Afai foi o vaivai pau o lou sa, aua la e te popole, matou te sapalaia foi le ea mo lau taavale. Mo lou nofo silafia, muamua, tape lau taavale pe a utu. Lua, tape lau telefoni i le taimi e utuina ai lau taavale. Ma le vaega mulimuli, manatua foi, e matuai faasaina lou taumafa tapaa i nofoaga faapenei. Maota o Samoa, o le Maota mo Samoa uma. Matou te fiafia e auauna pea mo oe Samoa. Faafetai le afio mai. We'll see you again. God bless. Ia, toe faatalofa atu Samoa i lau faafogafogaaga i lenei vaega o le afiafi. Ia, o le taimi o le uati a matou lea ua toe 15 minute ona ta lea o le itula e 6 i le tautua ma le auaunaga a lau Moana TV po o le Blue TV i lenei vaega o le afiafi. A tuuina sao atu ai tatou polokalame o le Tautai Ae ma Asiata. Faatalofa atu i le susuga ia Lupe V Tuileisu le mafuta mai i le tatou polokalame. Ia, faafetai tele, manaia le finagalo, sao lelei a e mafai lava ona ou tago faaleo atu foi, a fai mai le finagalo o le susuga ia Lupe. O le mea lava ia e tutusa lava le mea ia e lua, monotaga faamatafale i le lotu, ia, ma faiga taulaga. Manaia, ola, ioe, ae fesili mai ia te au pe sao, a lea ou te fai atu, 100% le finagalo o le susuga ia Lupe. Ioe. E leai lava se isi e fai mai, sese oe, sao oe, leai o le tulaga lea i le faiga palota, o lau lava aiatatau aemaise foi o le faaleoina o lou finagalo. TMT Glenn, you don't get it, it's all about money, bro. Ia ngā foi la la e oso foi ia ka'u le secret. Manaia, faafetai mo le finagalo. Ia, ae fesili mai ia te au e pe sao le saunoaga a le susuga ia Glenn. E sao. E la e sao lelei lava, e leai lava se isi. O le pepelo lava le tagata e fai mai, kava foi lele, a tatalo mai nei fai mai, ia a o le finagalo lava o le a ma le a ma le a ma le a. E leai lava se isi e le sao mai ia ituaiga mea. E pei foi ona ou fai atu, e o le soifuaga lenei, maumau e, o lau tala lava lea ou te momoo ai, maumau e pe ana sauia se teuteuga o se Tulafono. Faamata te i oe i lau tala lea o le a ou fai atu. Maumau e pe a sauia se teuteuga o se Tulafono ua faataga loa faatosina. Ioe. Ah, fai atu ai foi lau tala, se se i tatou sikuea tasi. Ah, e te au lau tala. Ioe. Ou te iloa e tuai lava. Ae se i fai atu ai foi la, se i tatou sikuea tasi foi. Ia o le mea lava lea alii, na o le tufa mai o tai 50, tai 5. Faamata talu na e palota ua tau i ai ea sau mea aoga ua maua mai le au i sui ma faipule. Ah, ou te fia faalogo lava foi i se sui e tulai mai. Ia tatou talatalanoa ia la i avanoa. Ah, ia aua o lau faafesili lea o le a fai atu nei. Faamata nei a maua lou avanoa, a maua sou avanoa faaauro e fai ai oe ma sui o lou itumalo e te alu i Tiafau, a, mo le isi paeaiga, o le a sau mea manaia e fai mo lou itumalo? O le a sau mea manaia e fai mo lou itumalo? Lui Lilo, ioe, se i faitau atu le finagalo, oi faatalofa i si ou tuafafine ia Taliilagi se ao o lou Malo. Ioe. Ia, ou te faia, ke iloa oe, o lau faia o lau faia la le uiga o le suafa o Tali. Ia, na o lou nofonofo lava ma faatalitali i lagi se ao o le Malo. Lui Lilo fai mai, ae a la lea e nofo i Amerika ae matai Falealupo, pei e sao ai oe Asiata, e leai se teuteuga, nofo i Amerika ae fia alu i Tiafau, faapefea lena tulaga ma le faaaloalo. Ia, vaai le manaia. Ha, ae sao lelei lava. Tusa la o lea e te nofo i Amerika, aua o le isi lena vaega la ua aiaina, o lau monotaga. Ha, faapefea la ta ita le nofo i inei ae aua o la e fai le monotaga ma tulaga faapena i le nuu. O le isi lea fesili na fesiligia, i totonu. Uma foi tatou toe faasoa ai, faafetai i le finagalo malamalama Lui. Johnny McLean, sao ai Pekelo, Kavao Malii, o le Malo o Samoa, o le Malo Pio. Ia, le gata i lea o Malaepule Tauvao, Lome Tuitama, malo le mafuta mai, ia, i lau faautaga foi i lenei vaega o le afiafi, le gata i lea o Togia Samuelu, ia, ma Siamani Vatau, malo le soifua maua. A o lau fesili, tatou muamua i le fesili muamua faamanino. Faamanta a maua la lou avanoa, aua e ese le manaia o le teuteuga fou ma le saunoaga a le Afioga i le Minisita, ia maua ai le avanoa o le matai, ia e alu ai. Ia, faataitaiga la o le fesili, lea ua uma nei le filiga, ia ua sauni mai le susuga ia Malaepule Tauvao a o le a e alu i totonu o le Maota Fono. Ia, e na o taua atu lava tagata ia, aua leaga o le isi auvaega, leaga e le taga ni taulelea, na o matai. A maua sou avanoa, o le a tonu sau mea e fai mo lou itumalo? O le tele o nei vevesiga e fai, lau ia le tala lea, ma e fai atu foi mai le 20 ma ona tupu tausaga o matauina faiga palota i Samoa. Ou te taumafai e tou tomanatu po o le a tonu se mea lelei a lou aiga, tulou lava le faafofoga mai foi. Ou te taumafai ou te tau tomanatu, o le a ea se mea lelei na fai na tupu i lou aiga talu mai ona palota ma palota. Ia aua na ota ola ae lava ua faata le auala la e kolosi i totonu o le matou nuu. Ioe. Ia, o la ua fai auala galue, ua fai, manaia. A o le aiga lea ou te fai atu ai, totonu o le aiga, o le a se tulaga, ioe, toeitiiti lava ota tau le iloa tele ia, ioe, ia aoga o faipule i isi taimi. E aoga foi le faatupu manatu o le tautai ae ma le polokalame, ae faapea e maua mai foi e faipule ma aiga o faipule. Faamolemole, musumusu atu i a outou faipule ma tatou faipule, aua le manatua na o tatou i taimi o le palota. Ioe, leaga o le fautuaga sao lava lena. Aua le manatua tatou i taimi o le palota, ae manatua i le 5 atoa lava tausaga lea e te tulai ma e manuia ai. E i ai taimi o tausaga ua tea ou te le, ona o lau polokalame e faasoa atu lava mea na tutupu. E i ai taimi o tausaga ua tea, na afea ai nisi o faipule o tutu i le matou itumalo. E te iloa, toeitiiti aso atoa o faatalitali, ae aumaiga le tupe ma te pasese ma lau toeaina, $20. Na ona ou faaata atu faapena. Ae taimi o le palota, ua pei o le suega, pei o le suega o le matou aiga aua leaga e fai si toatele i le palota. Tailo i le suega o Osama la e sue i i. Se fai atu lava lau tala lea, ae lelei lava e fai ma aoga foi mo le aualii ia e tetele mai totonu o le Maota Fono. Le suega o lola palota e te vaai auala galue, auala pefu, vivili pau o taavale, sue atu. Ioe, le taimi o le palota, taimi o le moomia. Ae na ona tu lava i le tofi, o atu ma si au toeaina, ou te manatua lava i aso ia, ma o atu ma si au toeaina, e uua e si ou tama lou lima, aua e pei a tau a ma toe oo i Savaii i na vaitau, mai ta o le faipule. Pei pau lava lea o le igoa e tau, ta atu le faipule se aumai se mea tatou te pasese ai, ma o loa. Ioe. A o le fiu pei e tailo foi i le tau pukiga o lou avanoa e te alu e vaai le tupu tamaitai Peretania. Ma nofonofo ai i luga o ogalaau i fafo mai o le ofisa i aso ia i ina i Savalalo, nofo oi i Fugalei, nofonofo, nofonofo, nofonofo. Ua ta fia ai lava. Upu moni lava lau tala. Ua ta fia ai lava. Ioe, o ta faatilotilo atu i si ou tama, a, ia ua tau vaovao, ua tau auga tau aia ai ma le failautusi. Ioe. Ae uma aena e le i vaaia foliga o le faipule, ae aumai le $20 e pasese ai. A. O i ina na ou mafaufau ai i lau tala moni lava, lea e ala ai ona fai atu lou ia lava manatu. Ou te fia manino tonu lava po o le a le motive a le tagata e ala ai ona fia alu sao i Tiafau. Pe faamata e te fia alu lava oe ia o lou alofa moni i le nuu ma le itumalo ma nai tagata, a, pe o lou alu lava o oe ia e sue au oe mea. A, le isi la vailiu lea o le a fai atu ai lau tala. E matuai ou ioe ma ou amene e ave lau lagolago i le matai la e soifua ma fainuu, pe mativa pe le tagolima, tagata tonu lava lena e tatau ona alu i Tiafau. Lau tala lea lea o le a ou fai atu. A e fesili mai pe aisea, leaga ou te le au i le tagata foi lele na ola i le olaga atoa i fafo, ae alu atu ma ana tupe, alu i Tiafau, ae le o malamalama i aiga la e matitiva i totonu o le nuu ma le itumalo. Upu moni lava. Lea la ua fai atu lau ia motugaafa. O le mafuaaga foi la lena e o atu ai le Minisita ae sau le tali faapiopa foi lea fai mai, pei ou te le vaai ia oe i le palota. Ah, o le tali lena. Mai, pei ou te le vaai ia oe i le palota. E mafua ona e le iloa au i le palota, leaga e te le i nofo i Samoa, e te le i ola i Samoa, e te le iloa faatasi ma tagata na e te alu e represent. A o lea na e sao atu, na e sao atu i le atopau foi lele, a, le uiga o lau faauigaga lena o le tagata lena. Ua e alu atu loa e sao, e alu loa i Tiafau, ia, a, he, faaneenee mai loa faapenei. A lea la e tolotolo atu le tagata sao aiga na palota. Ia o le a lau matau i tagata pe a faapea na o le 4 itula talu ona land lau vaa ae e sao loa i Tiafau? E faauiga iloa mai le uiga o lau tala lea ou te fai atu ai. Ia te au, ou te ioeina lava ma ave lau lagolagosua pe faafefea nai toeaiina na e tautua le nuu, ao ma le po, ao ma le po, tautua. E tatau lava ona toe ifo le fuiniu i le lapalapa. Ioe. Leaga o le mea foi lea e tupu ia tatou, ua tatou faamoemoe tele, ave le tama lena e poto, se ave le tama lena e sau ma lona faailoga lena o le WWW. Ioe. Ia leaga e faapena. Ave le tama lena e a a. Atu loa le tama lena, ia, na o le ioe lava, ia ma saga mea i lagataga. Ia te a lea ua tatou faalogo atu fai mai, e, la ua fai le fale fou o si faipule leaga e tele ana fonotaga e tau le maua mai le vaa e augata foi lena i tulaga o fonotaga. A, sao ai le tala a le toeaina, se pei o le ao na mea. E matou lava ia le isa vaai lea ta te fai atu ai. Ae o lau vaivaiga, sau motugaafa, ia e tau faaiu ai foi le faasoa ma tulaga o lenei afiafi. E matuai ou te le fai atu sau tala a mea ou te vaai i tulaga leai. Leaga a tatou o loa i mea faapea, e i ai le mea manaia ae le sao. Ae i ai le mea inosia ae sao. Soifuaga lenei, tele lava ina tatou lolofi e fai le mea manaia i le vaai. Ave leaga e tele tupe, te iloaga le pisinisi e fa falemotu, e ono falemotu o le tamaloa la i fafo. Ia ma ona fale e le motu tele ae afaafa, ha, la i fafo. Ia lena, leaga lele ua ou faalogo o le a fai ana pasi, ave. Ia na alu atu lava laia ua taina atu ai lava tatou i le tulaga lea. Ae faamanta o le tagata moni lea e sau o ulutino lona alofa, o ulutino sao lava lona alofa, tilotilo ai i se aiga. Aua leaga a umi ona e nofo i se afioaga, faamalie foi i le tulaga o lau faasoa, a umi ona e nofo ma tautua i le nuu, e te iloa lelei lava le aiga le tagolima, le aiga la e feoloolo ma le aiga la e maua mea. E te iloa lelei. E oo foi tatou i Samoa na ona e fesili atu lava a faapea e te iloa loa se tagata o sau uo, fai mai, ou te sau mai Satupaitea. Ui, e te sau mai Satupaitea. E te iloa la le aiga o a? Ia e te iloa uma lava le faavaa mai e tau i luga i le laupepa mulimuli. Le uiga lena o lau tala. E manaia lava la, e te iloa, a sau foi la le sui, le sui lava lea na soifua age ma ola i totonu o le nuu, e te vaai e uma ae lena nuu ua pei o le nuu o Ierusalema fou. Ioe, e uma ae ua si aiga na le tagolima, ua tuuo latou fanau i fafo i taugaapu. Mafua i se a? Leaga ua e manino lau faatofalaiga, o ai aiga moomia, o ai aiga la e. O lau lena faasoa. Ae a faapea la tatou te o i le tulaga foi lele, a, o le oloa ma le tamaoaiga, ia, maua ai loa laia lea e uma le palota ua tu ae o atu i ai i Apia. Talofa lau susuga i le Kofi, e, sina mea lena se i ota pasese ai ua faateia foi le ae leai se pasese. A la ua tu ma tilotilo mai fai mai, e au te le i vaai ia oe na e palota. Ia, a, le tulaga lena. Manatu, ia, faamalu le fau i lou finagalo, aemaise foi tulaga o le tatou polokalame ma le Afioga i le Minisita. Ia, ou te iloa o le tulaga o le tatou taimi. Ia, e afio mai lava ina ne i te i ua maua foi sona laolao i le aso a taeao. Manatua foi le vaiaso lea na tea nei, na le i maua se ma taimi i le aso Lulu masani, ia ae na maua lona taimi i le aso Tofi. O lona uiga, ia, e le faatoatoa faiva o le Afioga i le Minisita, ia leaga e tuua mea lelei ona o nisi mea e sili atu ona lelei. Ae i ai le talitonuga, Ia, alu lava ma oe lenei afiafi ma e faasolo ou mafaufauga faapea, e, pe manaia ea foi le faasoa siulupoo lale. Ia, po o le a foi. A o le a se manatu ua soboutu ma taulaulu, e i ai lou talitonuga, ia, o au lava na vaivaiga ma tulaga faapena. Aua ne i satia matagi aemaise foi, ia, pisia le liu o lou sa, ia, i se vaivaiga ma se manatu faaleleia i lenei vaega o le afiafi. Ia, o le a foi sona lelei ma tulaga uma, ia, fai mo ta ala i Malo. E pei lava ona ou fai atu, o le fesili tulai mai i le loto ma le mafaufau, o le a tonu le mafuaaga e te fia alu ai i Tiafau? E te fia alu ona o se faataunuuga o sau moemitiga? E te fia alu ona ina ia vaai mai tagata o ou tauau oe i luga? E te fia alu ona o le suega o ni au mea? Pe e te fia alu o le manuia sao o le nuu ma le itumalo aemaise o nai ou tagata? Ia, faasoa lena. Faaiu atu ai ma le tatou polokalame, 45 tatou cases o le aso lenei. Oi ka fiola e ka fefe. Sa le valaau a le toeaina Savaii foi. Oi a ke lipa. 45. Lena ua e silasila mai i luga o le tatou screen. O le tulaga, 33 fai mai e known to be household contact. Lona uiga, e i ai le sootaga o aiga ia i tulaga, ola, 33. Ia, ae mai le lona 8 ananafi, toavalu i latou sa afaina, ia lea ua tatou i le 45. Ia, fai mea faalogologo pea i le tulaga i le faigamalo i le taimi lenei, ia, po o le a le tulaga o le a i ai, pe tatou te toe foi ia i le level 4, ia, pe o le a tatou folau ai lava mo se taimi umi i le level 3. O le a lava le tulaga o le a i ai, ia, malie afenoa lou finagalo, aua foi e te sa'i ma e toatamai, aua ne i faoa e le ta lou tamaliiaga, ia, fai malu le faiva, ia, ma tulivae i le Atua, aua o ia e sili atu lona silafia i uiga o nei mea, ia, nai lo so tatou vaivaiga. Asiata Falemalu Pio Vaoliko ma le tatou polokalame lena o le tautai ae i lenei vaega o le afiafi. Le a foi se upu ua le tautamalii ua le faaleoina, ia, falelua tauafao, malo le mafuta mai, ia, faigata ia Aumatagi ma Poufitu o le Falemalietoa, ia, aemaise foi o le matua ia Faamausili, ia, Mauala ma le aiga, ia, tulou foi le susu o le nofo, ia, le maota i Vaopipi, malo le mafuta mai. Si ou uso ia Salatielu, malo lava le onosai, ia, malo le faatoatoa ia te outou uma. Fata Tamati le lua ma le aiga, ia, le tausi ia Taisisi le mafuta mai Sini Ausetalia, malo le faatoatoa, malo foi le mafuta mai le gata i leo Benjamin ma outou uma, Maluhani ma le tou mafutaga, ia, Pulou ma outou uma lava, ioe, Taituave, Kilifi, Ropeti, Kilifi, faafetai lava, ioe. O aso o 50 le pasese le vaa, sorry. Ae vai mea o le ngai panikeke ia e. Ia, aemaise ma outou uma, si ou tuafafine Alia Tuiai Matailiga, ia, ma le mafutaga, Togia Samuelu ma outou uma lava le i luga o le polokalame, alofa tele atu Asiata, aua le i tea le Atua mea uma tatou feiloai i le aso taeao, manatua. Maua le tatou faatalanoaga ia ma le afioga i le Minisita o Leoleo ma Falepuipui aemaise o Tinei Mu. Ioe, la matuai ou vili ai i le taeao ma ou tulivae ai ma pue ai sau selfie. Faamolemole, aua ne i e misia le ta faatalanoaga i le afiafi, ia aemaise o le ua pasia le tulaga i Tulafono o Faiga Palota. Ia, manuia lena itu, manuia foi lenei itu, ia maloloina tatou feiloai i le aso a taeao. Soifua ma ia manuia. O le faamama-avega lenei mai le Pacific Easy mo au tupe faamomoli i Samoa, a o tapunia ai ofisa mo le 4 vaiaso. Faaaoga nei loa lana auaunaga fou ua taua o le Direct Transfer. Afai ua i ai sau membership card ma e faaaogaina le internet banking, o le matuai faigofie lava. Na o le tiposi mai lava o lau seleni i le matou account, ona faatino lea o le lafoina o lau seleni mo aiga i Samoa. E i ai aiaiga e tatau ona faamalieina. Mo nisi faamatalaga i lenei auaunaga fou, valaau le telefoni o 800 000 166 po o le 276 7974, pe text mai foi lou suafa i le 830. O te i vili mai o tinā o tamaiti mai Niu Sila mai vaai lau talofa vata lea e lafo mai le telefoni feaveai. O le mea pito sili ona manaia ai le talofa vata, ia aua e te le tau alu i se ofisa foi lea se i tatala le ofisa. Mai ai le Aso Sa, Aso Gafua e tau ai i le isi Aso Sa. So o se faleoloa faigofie, aemaise o lea e te fealuai ma lau telefoni taimi uma. O lona uiga, na ona sau lava le talofa vata mai le tinā o tamaiti, sau sao loa i le faleoloa. Seki, talofa vata. tautua ma le auaunaga a le Maota o Samoa Service Station nei Tuanaimato. Matou te utuina lou taavale ma le tele o nisi o matou auaunaga eseese. Ae le gata foi lea, matou te siakiina foi lau taavale. Matou te sapalaia foi suauu mo lau taavale. Afai foi o vaivai pao o lau sa, aua la e te popole, matou te sapalaia foi le ea mo lau taavale. Mo lou nofo silafia, muamua, tape lau taavale pe a utu. Lua, tape lau telefoni i le taimi e utuina ai lau taavale. Ma le vaega mulimuli, manatua foi, e matuai faasaina lou taumafa tapaa i nofoaga faapenei. Maota o Samoa, o le Maota mo Samoa uma. Matou te fiafia e auauna pea mo oe Samoa. Faafetai le afio mai. We'll see you again. God bless.